Уӕ изӕр хорз! Эфиры программӕ Комӕй коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. Цӕуыл уыдзӕн абон нӕ ныхас? Фосхизӕнтӕ хъӕуккаг адӕймаджы ахсджиаг фарста кӕмӕн ӕмӕ сӕ цы хуызы дӕттынц? Мӕскуыйы ӕрӕмбырд кодтой регионты муниципалитетты ӕмӕ хъӕуты сӕргълӕуджыты. Цӕй тыххӕй? Программӕ «Хъӕууон ахуыргӕнӕг» адарддӕр кодтой 2023 азмӕ. Цы пайда хӕссы ӕмӕ йӕ фӕрцы цал хъӕуккаг скъолайы фӕзынд ахуыргӕнджытӕ, ууыл дзурӕм нӕ программӕйы. Уӕдӕ куыд загътам, афтӕмӕй абон дзурӕм ӕртӕ фарстайыл, фӕлӕ ныртӕккӕ уал ӕрныхас кӕндзыстӕм мах форумыл. Уый ацыди Мӕскуыйы «Малая Родина. Сила России», зӕгъгӕ, фыццаг хаттӕй Уӕрӕсейы муниципалитетты минӕвӕртты фӕхуыдтой мэрты, районты ӕмӕ хъӕуты администрациты сӕргълӕуджыты ӕдӕппӕтӕй 7500 адӕймаджы ӕрӕмбырд сты, цӕмӕй ӕрдзурой хъӕуты рӕзты гӕнӕнтыл. Уыдысты дзы нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Фӕлӕ мах нӕ студимӕ фӕхуыдтам ӕрмӕст Ӕрӕфы районы бӕрнон адӕймӕгты. Куыд загътам, афтӕмӕй форумыл ӕрдзурдзыстӕм ныртӕккӕ бӕстон, йе фосхизӕнтыл та чысыл фӕстӕдӕр. Афтӕмӕй абон нӕ студийы уазджытӕ сты Цыколайы администрацийы сӕргълӕууӕг Сагкаты Артур ӕмӕ Ӕхсӕрысӕры администрацийы сӕргълӕууӕг Зизойты Тасолтан. Ой, зӕр хорз. Тасолтан ӕппӕты фыццаг мӕ фӕдыд дӕуӕн бузныг зӕгъын, абон у дӕ райгуырӕн бон, мӕ уымӕ нӕ фӕкӕсгӕйӕ дӕр ӕрбацыдтӕ ардӕм студимӕ, дӕ бӕрнондзинад бӕрзонд кӕй у, уый равдыстай мӕ дын стыр бузныг уый тыххӕй. Райдайӕм уӕдӕ форумы койӕ нӕ? Ацыдыстут, куыд мын загътой, афтӕмӕй дзы дунейы адӕм уыди 7500 адӕймаджы, нӕ уый тӕккӕ фендзыстӕм, мӕнӕ цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, уый дӕр. Зӕгъут-ма, дисы цы бафтыдта уӕддӕр? Фыццагидӕр мӕ райарфӕ кӕнун фӕндуй Иристони телеуынадӕмӕ кӕсӕг адӕмӕн. Анз нур райдӕдта фиццаг мӕйӕй, ма махӕн дӕр мӕнӕ уруссагау куд фӕззӕгъунцӕ, воспользоваться ситуацией зӕгъгӕ, уотӕ пайда кӕнӕн абони телеуынадӕ нӕ ке багурдтонцӕ, уомӕй. Ма арфӕ кӕнӕн Иристони курухон уарзон адӕмӕн рӕсугъд сӕбӕл цӕуӕд, алкедӕр анзи сӕрти ку рахеза, арфӕ куд ракӕна ечи хуарз цӕурӕд. Мах фӕццудан Мӕскумӕ, нӕ устурдӕр сахар Уӕрӕсей столицӕ, хуӕздӕр ӕма ӕцӕгӕй рӕсугъддӕр горӕт нӕййес зӕнхӕбӕл. Ма нӕ фӕххудтонцӕ форум выставкӕ хундтӕй «Малая Родина. Сила России». Цӕмӕ гӕсгӕ уотӕ хуннуй? Уома ка чи гъӕуи, чи райони, чи республики, области райгурдӕй, имӕ хӕстӕгдӕр ӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ алкедӕр архайуй, цӕмӕй ечи зӕнхӕ, ечи бунат уа кадгиндӕр иннӕ гъӕутӕй, иннӕ бунӕттӕй. Ма еубӕл ка косуй, етӕ ба фиццагидӕр фӕуунцӕ адӕм ке равзаруй ечи адӕмтӕ. Ма Калининградтӕй Камчатки уӕнгӕ районный образование ка хоннуй мӕнӕ районти скондтӕ скондтӕ еуони хецӕутти еугурей дӕр багурдтонцӕ еугур Уӕрӕсей дӕр. Уой хӕццӕ ба ма цалдӕргай гъӕути сӕрдартӕ ечи районтӕй. Уой хӕццӕ ба губернаторти хуӕдӕййевгутӕ, губернатортӕ. Ма ӕмбурдӕй айдагъ иуазгутӕ ка рбацудӕй, етӕ адтӕнцӕ авд минемӕрдӕг. Уартӕ Советтон паддзахадӕ ку адтӕй, уӕддӕр уоййас ӕмбурд некӕд искодтонцӕ. Артур бахатыр кӕн, кӕнӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын равдисой уыцы форумы цас адӕм уыди, уый ӕвдисӕг ӕрмӕджытӕ уӕ хорзӕхӕй. Фӕлӕ мӕ уӕддӕр цы бафӕрсын фӕнды, нӕ уый ӕрӕмбырд кодтой, цӕмӕй мах, сымах базонат ӕмӕ бамбарат, хъӕутӕ куыд рӕзой, уый. Нӕ, йӕ сӕйраг нысан уый нӕ уыди. Ӕмӕ хатт, раст зӕгъгӕйӕ, ногдзинӕдтӕ ӕрхъуыды кӕныны бӕсты фенын вӕййы, иннӕтӕ та куыд кусынц, иннӕтӕ та куыд архайынц. Цавӕр дӕнцӕг дзы райсӕн уыди, зӕгъӕм, Тасолтан, ды цӕмӕ ркаст ӕмӕ цӕмӕ бахӕлӕг кодтай? Ма афтӕ цӕмӕй загътай, херӕй дӕр мах нӕхимӕ куы скӕниккам, уӕд цы хорз уаид, цы уыдысты уыцы хъуыддӕгтӕ? Уӕхӕн гъуддӕгтӕ си берӕ хабӕрттӕ адӕймаг си базудта, фӕййидта си чидӕртӕ. Мӕнӕ уотӕ зӕгъдзӕн ма нур ачанс ма адтӕй программа «Комфортная городская среда» ке хонунцӕ, е. Ачанс ма ин адтӕй фӕстаг анз. Ма теуӕдӕни фегъосун кодтонцӕ, 30 ӕнзтӕмӕ ке рахастонцӕ, уой ма е дӕр хуарз ӕй. Енур ӕз уотӕ ма махмӕ ӕхсӕрисӕри хече программи фӕрчи конд арӕзт ӕрцудӕй уолӕфӕн бунат. Ма ма нӕ зӕрдӕ дарджинан, цӕмӕй ма никкидӕр ечи программи фӕрчи нӕ гъӕубӕсти ести арӕзт ӕрцӕуа. Ага. Ма Артур, уӕд ма ды зӕгъ, ныртӕккӕ уырнӕм ортӕ къамтӕ, мӕнӕ мах делегаци Рафы район дзы кӕй уыдысты, уый дӕр ӕвдисӕг къамтӕ ортӕ уынӕм. Фӕлӕ ма Артур, зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, Тасолтан загъта ӕхсӕрысӕры хорз хабарӕй цыди уый, фӕлӕ уӕддӕр форумы дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы регионы хъӕппӕрис фӕцыди, кӕй бафӕзмиккат? Байбалӕфтаудзӕн ечи гъуддаг, ечи дзубандибӕл. Фиццагидӕр мах фиццаг бон адтан ВДНХ-й. Ӕнӕгъӕнӕ Уӕрӕсей области кадӕриддӕр ес, етӕ сӕ етӕ чи хуннунцӕ выставочный залтӕ ка хуннунцӕ, уонӕми ӕгас Уӕрӕсей фараст астай фараст субъект исес. Ма си алкӕмӕн дӕр адтӕй ӕхе бунат. Ма сӕбӕл фӕззилдан. Мана зонгӕ кодтонцӕ еуетӕн чи бантӕстӕй, махӕн мӕхъӕлӕ ма Цӕцӕни хӕццӕ еуедемӕ бадтӕнцӕ нӕ ӕвдесӕн гъуддӕгтӕ. Ма фиццагедӕр нӕ республикӕ бавдиста ӕхе хъӕбӕр бӕрзонд. Хъӕбӕр устур гъуддӕгтӕмӕ се ркастан, бачийнӕ кодтан, удта иннетӕмӕ ӕрзилдан ма берӕ чидӕртӕ се нӕхецӕн райстан, уони адӕймаг нӕ Ома, зӕгъӕм, иу дыууӕртӕ хъуыддаджы дзы уӕ бон зӕгъын у? Мӕн бон ӕй уотӕ зӕгъун ма мӕнӕ программӕтӕ кӕнцӕ. Уоми етӕ берӕ гъуддӕгти махӕй рӕуӕгдӕр разиндтӕнцӕ ма фулдӕр син бантӕстӕй. Ма мах дӕр нур ба уонӕмӕ гӕсгӕ раздӕр чет райдайджан, нӕ гӕгъӕдитӕ дӕр бацӕттӕ кӕнджан, архайджан, цӕмӕй алкӕми дӕр нӕбӕл ести хуарздзийнадӕ уайа, ма нӕ бӕрзӕндур кай нӕ хъаурӕ е дӕр фулдӕргӕнгӕ цӕуа. Ма сӕ уотӕ адӕймаг нӕ гъуди кӕндзӕй, фал хъӕбӕр берӕ гъуддӕгтӕ си бафӕнзун ӕнгъезуй, хъӕбӕр берӕ. Фиццаг хатт адтӕй ма ӕнхӕстрӕститӕ конддӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ адтӕй, фал мӕммӕ уотӕ кӕсуй назачи афони никкидӕр хуӕздӕр уавӕри ке уодзӕй. Ма ма нӕ зӕрдӕ дарджан нӕуӕгӕй уордӕмӕ фӕццӕуӕм. Ага. Ер, зӕгъӕм, нӕуи дзы уыди ахӕм номинаци «Служение», нӕу ма лӕггад кӕнын. Дзырдӕн зӕгъӕм, сымах нӕ кастыстут, мӕнӕ загътат, ер мӕнӕ мах зӕгъӕм, Цыкола мӕнӕ йӕ доны ницӕмӕй ӕвзӕрдӕр у, иннӕ аз цы номинаци рамбулдзыстӕм, уӕд уый цымӕ цавӕр хъуыддаг уаид? Ныртӕккӕ служение хуыйны номинаци нӕ, фӕлӕ мӕнӕ уыцы преми чи у, уымӕй йӕ хоннуй еугурӕй служение. Уоми ба есть дӕс номинаци. Дӕс номинаци. Ма гъенур нӕ Уӕрӕсей паддзах кай, на президент Путин е номинаци йӕ къохӕй балӕвар кодта кизгӕн, силгоймагӕн. Уый дӕлӕ тӕккӕ минкъийдӕр гъӕуи бон дӕр рамолун адтӕй. Ма ин назмӕ баузи мах дӕр нӕхе бацӕттӕ кӕнджиан. Уой туххӕн ма чанз ӕрӕгиау райдӕдта и гъуддаг. Ӕдеугур балӕвардтонцӕ ӕстӕс мини мардӕг гӕгъӕдитӕ. Уоййасӕ паддзахади. Ма сӕ махуӕнгӕ хъӕртгӕ дӕр нӕма скодтонцӕ. Фалӕ берӕ гъуддӕгти мах имназ ке бавдесиан, уобӕл ба гурусхӕ нӕбал кӕнӕн. Уӕрӕсемӕ ӕртхъирӕн кӕнӕм, уӕхи хъахъхъӕнут, Ирыстонмӕ фӕцӕуы. Нӕ? Тасолтан, уыди дзы нӕуый ахӕм равдыстытӕ, нӕ уый мӕнӕ цы федтон интернеты уыдонӕй. Ӕмӕ дзы ахӕм равдыстытӕ уыди. Нӕ тых ис нӕ адӕмы, нӕ тых ис не гъдӕутты, нӕ тых ис нӕ рӕзты. Хорз нӕмттимӕ, хорз нӕмттӕ сты тынг хорз, фӕлӕ ацы ртӕ хъуыддагӕй махмӕ хуыздӕр цы кусы? Нӕ адӕм, не гъдӕуттӕ ӕви нӕ рӕзт? Нӕ рӕзты хабӕрттӕ сты тыхджындӕр дӕумӕ гӕсгӕ? Ечи ӕртӕ гъуддаги омот кусма ӕртӕ гъуддаги дӕр нӕмӕ хуарз косунцӕ. Зындӕр дзуапп мын хъӕлмӕ дӕр нӕ кастӕн. Тухӕн ма се адӕймаг ечи гъуддӕгтӕй ке рахецӕн кӕна, уоми уӕхӕн гъуддаг нӕййес. Иу дзырдӕй, уӕхи нӕхи цӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй иннӕ азы ноджы стырдӕр сгуыхтдзинӕдтӕ равдисӕм. Мӕ уын Ирасы форум кӕд ахъазмӕ пайда фӕци, уӕд уый тынг хорз у. Иу хъуыддагӕй ма мӕ фӕнды уа фӕрсын. Ерза афтӕ загътой, ӕмӕ муниципалон хицауад хъуамӕ ӕппӕтдӕр араза, цӕмӕй адӕмы ӕууӕнк ма асӕтта. Уый дзырдтой йе алы платформӕтӕй, алы сценӕтӕй дӕр. Цы фӕхъыгдары арӕхдӕр администрациты уыцы хъуыддаг, цӕмӕй ма фӕсӕтта уымӕн, цӕмӕй адӕмы ӕууӕнк ма фӕсӕтта уый тыххӕй? Ну, мах дӕр ибӕл нӕхуӕдӕг фӕййархайӕн, мӕмӕ уотӕ кӕсуй алли хецау дӕр ма ӕзон кенӕ бунати ӕндӕр еске уа, гъуама уотӕмӕ кӕсуй ма гъӕубӕсти туххӕй лӕгъузӕрдӕмӕ нечи байархайдзӕнӕй. Фал мӕнӕ фӕууй аллихузӕн. Ести голосованиетӕ, онлайн голосованиетӕ ӕндӕртӕ. Ма уин ба еу-еу хатт ма гъӕубӕсти адӕм дӕр ӕнхӕст, ну, куд ӕй зӕгъон, адӕймаги фарсмӕ нӕ фӕллӕуунцӕ. Нӕ фӕллӕуунцӕ? Нӕ фӕллӕуунцӕ. Ехон программӕ нӕма адтӕй, цӕмӕй нӕ интернет гъӕубӕсти фӕххуӕздӕр уа, ма си адтӕй онлайн голосование. Ма беретӕн дзурдтон зон Байбл архайӕн еумӕйагӕй. Ечи онлайн голосование был, ба рамбула ма на интернет ка е гъӕубӕсти исхуарз уа. Ма ну ӕгасемӕй нӕ зонун, кадӕртӕмӕ си гъӕубӕсти фӕккасти ма ибӕл фӕййархайдтан, фал нӕ бон байнесси рамолун. Мах честно рамулдтонцӕ. Ну, ма зӕрдӕ чи нӕ зӕгъуй. Уый адӕмы ӕвзӕр кӕй архайдтой, ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй. О, минкъи Артуры Артуры зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы уыцы хъуыддаг, нӕ цыдӕр зӕгъӕм хъавӕм, ӕмӕ йын тӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм, кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбырӕй. Алы хатт администраци нӕ, фӕлӕ адӕм аххос дӕр вӕййы хъуыддаг. Адӕми анхос некӕд фӕууй. Адӕми хӕццӕ косун гъӕуй ма хуӕздӕрӕй кӕрӕдзей ку лӕдӕрӕн, нӕ дзурд кӕрӕдзебӕл ку бада. Адӕми уӕхӕн кӕстӕртӕ ес, нуртӕккӕ уӕхӕн хестӕртӕ ес, ма кӕрӕдзебӕл хъӕбӕр бастӕнцӕ, ма кӕрӕдземӕ игъосунцӕ, фалӕ бӕрцӕ ӕхсӕри сӕр берӕ минкъийдӕр ӕй Махчески. Уой туххӕн ма Махчески рацӕугутӕ цӕрунцӕ алкӕмити. Ӕхсӕри сӕр ба минкъийдӕр ӕй, а фӕрӕзнитӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, минкъийдӕр ӕнцӕ. Иннӕ хатт ба ӕхсӕри сӕр фӕттумугъдӕр уодзӕнцӕ ма рамолдзӕнцӕ. Ӕма иннӕтӕн дӕр зӕгъӕн, фехъусын кӕнӕн уыди, ӕвӕццӕгӕн, Махческ ӕхсӕрсӕры чи нӕ цӕры, уыдонӕн дӕр. Хорз, бамбӕрстам ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ. Нырма нын, куыд загътам, афтӕмӕй разӕй ӕрныхас кӕнын хъӕуы фосхизӕнты фарстайыл. Сымах студийӕ нӕма уадзӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм сымахимӕ, фӕлӕ ма нӕм ӕрбафтдзӕн бӕрнон адӕймаг. Афтӕмӕй фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ ацы студийы. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, афтӕмӕй дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг раджы фехъусын кодта, 2002 ныртыккӕгӕм азы Ирыстоны хъӕуты фосхизӕнтӕн радих кодтой 1000 гектары. Адӕм сӕ фос кӕм хизой, ахӕм бынӕттӕй сӕ ифтонг кӕндзысты дарддӕр дӕр. Равдисдзыстӕм уал уын мӕнӕ иу ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Нӕ республикӕйы исбонады министрад фосхизӕнтӕн цавӕр цас зӕххы радта, уый ӕртазмӕ. Зӕгъӕм, дыууын дыккӕгӕм азы Лескен, Рыдон, Цӕлыччы, Дӕллаг Санибамӕ раздзогӕн радих кодтой 1362 гектары. 2002 азы Красногор, Оллаг Саниба, Цӕлыккмӕ раздзогӕн та радих кодтой уый фарон 1000 гектар. Уӕдӕ ацы аз та Красногоры зӕххытӕн фосхизынӕн радих кодтой 133 гектарӕй фылдӕр. Ныр рахизӕм уӕдӕ сӕрмагондӕй ӕмӕ бӕлвырдӕй нӕ ныхасмӕ. Ацы хъуыддагыл ӕрдзурдзынӕн нӕ студимӕ ма кӕй фӕхуыдтам ноджыдӕр уыцы адӕймаджы, бӕрнон адӕймаджы. Уый та у нӕ республикӕйы исбонады ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министры хӕдивӕг Датиты Алан. Алан, дӕ изӕр хорз. Изӕр уый хорзӕх. Уӕдӕ иугӕр мын ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ федтам, уӕд ма мын зӕгъ, ӕппӕты фыццаг 2024 азы Красногоры кой дзы скодтам, иннӕ хъӕуты нӕ. Ома хъуыддаг ууыл рынцайдзӕн, ӕндӕр никӕуыл? Нӕ, хъуыддаг ууыл не рынцайдзӕнис. 2024 азы махӕн нӕ хъуыды ис хъӕутӕн нӕ бон цас фылдӕр хъӕутӕ, хъӕуцӕрджытӕ суа, уыдонӕн радих кӕн зӕххытӕ, уыцы хъӕуты бар бакӕн зӕххытӕ, кӕцытӕ сӕ бон уыдзӕнис фос хизын. Рацыдис закъон фыццаг январӕй ерынмӕ ӕмӕ уый размӕ зӕххытӕ, хъӕууонхӕдзарадон зӕххытӕ районтӕм чи уыдысты, уыдон дӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзысты республикӕйӕн. Мӕ ныр афтид республикӕйы зӕххытӕ нӕ, фӕлӕ районты дӕр цы зӕххытӕ уыдис, махӕн нӕ бон суыдзӕнис уыдонӕй баххуыс кӕн хъӕуы цӕрджытӕн. Алан, ам фӕбӕлвырд кӕнӕм, ныхас кӕцы зӕххытыл цӕуы хъӕууонхӕдзарадон ӕви мӕнӕ ӕппӕт-ӕппӕт зӕххытӕ дӕр? Ныхас цӕуы ӕрмӕст закъонмӕ гӕсгӕ хъӕууонхӕдзарадон зӕххытыл, кӕцытӕ, куыд загътон, афтӕмӕй фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты иу бынатмӕ, уыцы бынат у республикӕ. Республикӕ сбӕрӕг кӕндзӕнис, сбӕрӕг кодта уже иу орган, кӕцы кӕндзӕнис йоцы зӕххыты куыстмӕ, уыдонимӕ архайдзӕнис. Ӕмӕ ЕОС орган дӕр, министрад дӕр кусдзысты ууыл фыццаджыдӕр, фыццаджыдӕр, цӕмӕй уыцы зӕххыты фӕрцы дӕр республикӕмӕ дӕр ма йӕхимӕ цы зӕххытӕ ис, ома республикӕмӕ министрадмӕ цы зӕххытӕ ис, уыдонӕй дӕр цӕмӕй хъӕуы цӕрджытӕн ма Ирыстоны цы хъӕутӕ ис, уыдонӕн мах рабар кӕнӕм, ма сыл сӕ сфидар кӕнӕм гӕххӕтмӕ гӕсгӕ сӕрмагондӕй зӕххытӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ бӕллӕх йе рмӕты цӕй мидӕг ис мӕ цӕмӕ лӕууы алы хатт фарста хъӕуыхизӕнтимӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты дӕр, 2000 азты дӕр, суанг мӕ не рмӕты дӕр, куыд у, афтӕмӕй куы зӕгъон, уӕд уый у гыццыл рӕдыд, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы цы хъӕутӕ ис, уыдонӕн сӕ хъӕуыхицӕуттӕн. Уымӕн ӕмӕ хъӕуыхицӕуттӕн хъӕуы бакусын, гыццыл куыст скӕнын, мах сӕм алцӕмӕй дӕр фӕкӕсдзыстӕм, фӕлӕ гыццыл сӕ хъӕуы фезмӕлын, цӕмӕй гӕххӕтмӕ гӕсгӕ сфидар кӕнӕм алы хъӕуӕн дӕр хизӕнуат, ӕмӕ уыцы хизӕнуатмӕ бар ничиуал дардзӕнис. Йӕ бон никӕмӕн уаудзӕнис уыцы хизӕнуатӕй иу гӕппӕл адих кӕн, дыууӕ гӕппӕл ӕнӕхъӕнӕй искӕмӕн раттын. Ахӕм бартӕ никӕмӕн уаудзӕн. Уымӕн ӕмӕ гӕххӕтмӕ гӕсгӕ, закъонмӕ гӕсгӕ уыцы хизӕнуат уыдзӕнис фидаргонд хъӕуыл. Мӕнӕ уыцы куыст хъӕуы бакӕнын мӕнӕ не мбӕлттимӕ, районты дӕр, не мбӕлттимӕ, хъӕуы хицӕуттимӕ дӕр. Ис бирӕ хъӕуыхицӕуттӕ, кӕцытӕ уыцы куыст бакодтой. Ӕнувыдӕй уыцы куыстмӕ фӕкастысты ӕмӕ сӕ зӕххытӕ йӕ хъӕутыл ӕрцыдысты фидаргонд. Ерман ам цы графикмӕ кастыстӕм, уымӕ гӕсгӕ федтат уӕхӕдӕг, министрад цы хъӕутӕн сфидар кодта, уыцы зӕххытӕ, уый. Ерма районтӕ дӕр зон уыцы куыст кодтой, фӕлӕ кӕронмӕ нӕ фӕцис уыцы куыстмӕ иу азмӕ нӕ фӕуыдзӕн уыцы куыст. Уый ӕмбарӕм, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрхастам, нӕ уыдон кӕцыдӕр хъӕуты дыгай хӕттыты дӕр нымад ӕрцыдысты, иннӕты та иу хатт дӕр. Зынӕй радзурдзӕн, цӕмӕ дыгай хӕттыты закъонмӕ гӕсгӕ сӕ фидар кӕнынц хуыйны безвозмездное пользование, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ бон нӕу, мӕ йӕ сӕрмӕ дӕр никуы ничи рхӕсдзӕн ахӕм хъуыды, цӕмӕй хъӕутӕй министрад, науӕд правительство хца иса арендӕйӕн, ма сӕ уый тыххӕй фидар кӕнӕм безвозмездный пользование. Закъонмӕ гӕсгӕ уыцы безвозмездный пользование у рӕстӕгмӕ иу афӕдзмӕты. Ма иу афӕдз куы фӕвӕййы, уӕд та сӕм мах фӕдзурӕм рагацау ӕмӕ фӕзӕгъӕм, уӕ гӕххӕтты кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, ногӕй та хъӕуы бадӕттын, цӕмӕй ногӕй раттӕм. Ма Ер Красногорӕн уыдон сты ус-иу зӕххытӕ, алы аз сӕ эд кӕнынц, дӕргъвӕтин кӕнынц сӕ договоры срок. Уымӕн ӕмӕ йӕ афӕдзӕй фылдӕр закъонмӕ гӕсгӕ кӕнӕн нӕй. Мӕ дзы уыцы гыццыл йед дзы ис ахӕм хъуагдзинад, фӕлӕ уый закъоны хуылфы фыст ис, уыцы хъӕндзинад. Афӕдзмӕ фылдӕр кӕй нӕ дӕттынц, уый. Мӕ дзы мӕнмӕ гӕсгӕ диссагӕй ницы и. Афӕдз иу хатт заявлени хъӕуыхицау бадӕтты, почты дӕр ӕрбарвиты, интернетӕй дӕр ӕрбарвиты. Мӕ йын мах иу къуыримӕ тагъддӕр дӕр вӕй дыууӕ бонмӕ не гӕххӕтт ацӕттӕ кӕнынц мӕ йын сӕ фӕстӕмӕ раттынц. Ис уым ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ, ӕмӕ нырма ӕппӕты фылдӕр зӕхх фосхизӕнтӕ цух чи сты, уыцы районтӕ кӕнӕ уыцы хъӕутӕ? Зонӕм сӕ, уыцы хъӕуты сӕ цӕрджытимӕ дӕр ныхас кодтам. Тыхстдӕр хизӕнуӕттӕй тынг тыхст сты ныхасӕн зӕгъдзӕн, се ппӕт хъӕутӕ нӕ дзурдзыстӕм, ам хъӕутӕ дзы бирӕ ис. Фӕлӕ зӕгъдзынӕн Сунжа. Сунжайы уавӕр у бынтон хорз уавӕр нӕу, хъыгагӕн, уымӕн ӕмӕ Сунжа у тынг дынджыр хъӕу. Сунжайы цӕрджытӕ сты кусаг цӕрджытӕ, уыдон куыстыл нувӕд сты, фос дарынц бирӕмӕ. Арӕх цыдысты министрадмӕ ӕмӕ сӕ хъаст кодтой, ома Ис дзы хизӕнуӕттӕ, фӕлӕ хъӕуы иу кӕрон чи цӕры, уый цӕмӕй уыцы хизӕнуатмӕ йӕ фос йӕ хъугаты ра, уый тыххӕй хъуамӕ ӕнӕхъӕн хъӕуы сӕрты йӕ тӕра. Уый у иу фондз-ӕхсӕз километры. Стӕй йӕ тӕрын хъӕуы хъӕуы уынгты. Мӕ хъӕуы уынгты куы цӕуа фос, уӕд чъизи кӕны. Мӕ сӕхимӕ дӕр уый бынтон хорз нӕ кӕсы мӕ. Куырдтой, зӕгътам, исты хуызы ссарут мӕ. Бирӕ фӕкастыстӕм уыцы фарстамӕ, фӕлӕ, куыд зӕгъын, афтӕмӕй нӕуӕдзӕм азты уыцы куыст куыст не рцыди конд, ӕмӕ дзы бирӕ зӕххытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты, бирӕ зӕххытыл хӕдзӕрттӕ дӕр самадтой, дзы цӕргӕ ног уынгтӕ дзы фӕзындис. Мӕ афтӕ вӕййы мӕ дзы арӕх фарста кӕронмӕ нал лыг кӕндзыстӕм, фӕлӕ сын уӕддӕр исты скӕнын хъӕуы. Ахӕм хъӕу ма Ногир, Ногиры дӕр хизӕнуӕттимӕ бынтон хорз, бынтон хорз. Ер мӕнӕ махмӕ штабон Цыколамӕ ӕхсӕрысӕры хъӕуы минӕвӕрттӕ. Зӕгъ-ма, Артур, сымахмӕ фосхизӕнтимӕ уавӕр куыд у? Цыбырӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд? Цыбырӕй. Махмӕ мӕнӕ фӕстаг ӕнзти программӕ цӕуй зонетӕй борьба с бедностью, зӕгъгӕ. Ма гъеуочи программӕбӕл Чиколай гъӕубӕстӕмӕ дууӕ анземӕ ӕрбацудӕй минӕй фулдӕр фонс. Минӕй фулдӕр. Ма уой разӕй дӕр уоййасӕ дессаг рӕвдзӕн адтан хезнетӕй. Кӕдӕй нӕбӕл етӕ бафтудӕнцӕ, уӕдӕй ба ма никкидӕр фӕуунгӕгдӕр ӕй. Фал мӕнӕ дууӕсӕдӕ дууин дуккаг анзи ма ӕртиккаг анзи хабар бакустонцӕ гъӕути хӕццӕ район, ма гьенур мах райони минӕ мардӕ гектаремӕй фулдӕрӕй хездзагӕ кӕми кӕнунцӕ фонситӕ. Ну, Чиколай гъӕубӕстӕ ба уӕхӕн рауӕни ма некӕчердӕм ба райваздзӕнӕ. Ма нӕмӕ е 200 гектари деугур гъӕубӕстӕмӕ. Ма ба нуриуӕнгӕ хъӕртӕн фал, мӕнӕ куд зӕгъуй, уотӕ, мӕнмӕ уотӕ кӕсуй, аче зӕнхитӕ район дӕр ӕндӕр хузимӕ кӕссӕй нур ӕхе къохи нӕ балансӕ ма мах хӕццӕ кордзуй мӕнӕ правительствой, министерствой. Ма мах дӕр байархайдзӕнӕ сӕ хӕццӕ ма сӕ кӕд фӕффулдӕр кӕнианӕ. Фӕффулдӕр кӕнианӕ. Куд загътайдӕ, Ома уый министрады ӕххуысӕй афтӕ уайы ныр закъонмӕ гӕсгӕ? Еугур хӕдзар нур лӕвӕрдӕй мӕнӕ зӕнхон хӕдзарадон кай, еугурӕй дӕр районтӕмӕ нӕ бали. Ӕнӕмӕ лӕвӕрд ӕрцудӕй ма нур ба нӕ хӕццӕ косгӕ уодзӕй, цӕмӕй нӕ гъуддӕгтӕ фадӕттӕ фӕххуӕздӕр уонцӕ уой. Алан, цӕмӕй аразгӕ уыдзӕни, цӕмӕй мӕнӕ Сунжы Маногир загъта, и фӕстӕ мӕнӕ Соколай дӕр тынг хъӕуы дзырдӕн зӕгъӕм, ма цӕмӕй уыдонмӕ дӕр рад ӕрхӕццӕ уа, ма ацы аз сӕ зӕххытӕ фӕфылдӕр уой фосхизынӕн? Людмила, радмӕ гӕсгӕ сӕ нӕ кӕндзыстӕм. Нӕ бон куыд у, афтӕмӕй се ппӕтыл дӕр уыциу куыст хъуамӕ бакӕнӕм. Уый аразгӕ уыдзӕни хъӕуыхицӕуттӕй, районӕй? Уый аразгӕ у хъӕуыхицауӕй фыццаджыдӕр. Районӕй дӕр нӕ хъӕуыхицауӕй фыццаджыдӕр. Куы рбацӕуа хъӕуыхицаумӕ, куы зӕгъа, мӕнӕ ахӕм, мӕнӕ ацы фарстайӕ мӕ цӕрджытӕ тыхсынц, нӕ хъӕуы цӕрджытӕ тыхсынц, уӕд ӕй мах дӕр базондзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ мах дӕр ну, нӕ зонӕм, кӕцӕй не нӕ кӕсӕм. Мӕ куы фӕзӕгъынц, уӕд ӕй фӕзонӕм. Йе ныхасӕн Раздзогы хъӕуыхицау ссыдис нӕм, ӕнувыдӕй уыцы фарстайыл бакуыста. Мах йемӕ бакуыстам, ныццыдыстӕм, бынат ӕркастыстӕм, мӕ зӕххытӕ сыл сфидар кодтам. Мӕ йе хъуамӕ Раздзоджы цӕрджытӕ зоной, сӕхи зӕнуӕттӕ сӕхи фарс фесты закъонмӕ гӕсгӕ, бирӕ йӕ сӕ хъӕуыхицау фӕрцы уый. Ахӕм куыст ма бакодта Цӕлыччы хъӕуыхицау дӕр, уый дӕр афтӕ уыдис Красногоры хъӕуыхицау дӕр, Лескены хъӕуыхицау дӕр. Лескены фыццаг хъӕуыхицау айразмӕ чи уыдис, ныр дзы чи ис, уыдон дӕр ӕнувыд сты ахӕм фарстайыл бакуыстой. Ерманы ӕхсӕрысӕр мах уыдонимӕ уый размӕ никуы никуы бахаудтам иумӕйаг фарстаты, уымӕн ӕмӕ сӕ зӕххытӕ хаудысты районмӕ. Ерсунжӕй зӕххытӕ дӕр хауынц районмӕ. Фӕлӕ-иу махмӕ ӕрбацыдыстӕм, уӕддӕр махӕн нӕ бон куыд у, афтӕ-иу тыхстыстӕм-иу, цыдӕртӕ, цыдӕр нӕ фӕндыдис кӕн. Фӕлӕ ныр нӕ къухтӕ гыццыл феуӕгъддӕр сты, уымӕн ӕмӕ зӕххытӕ дӕр ӕрбацыдысты правительствомӕ, ӕмӕ махӕн уыдзӕнис гыццыл парахатдӕр фадӕттӕ уыдзӕни, цӕмӕй фӕкӕсӕм се ппӕт хъӕутӕм дӕр уый тыххӕй. Ӕрнӕм фыстай размӕ Мӕздӕджы хъӕутӕй дӕр нал ӕй хъуыды кӕнын, по-моему, мӕнмӕ гӕсгӕ Сухотский цыма уыдис, уый. Но уый дӕр хъаст кодта, хизӕнуӕттӕ сфидар кӕнын хъӕуы. Хъӕуыхицау йӕ рыст загъта, йӕ хъуыды загъта, махмӕ та уый нымад ӕрцыдис, ӕмӕ уыцы хъӕу дӕр сывӕрдтам бакусыныл хъӕуы, зӕгъгӕ. Алан, ернӕм ис ӕрмӕг ӕхсӕрысӕрӕй, ӕмӕ йӕ фенӕм, уым адӕм тыхсынц ӕви нӕ тыхсынц, фосхизӕнтӕ сӕм ис ӕви нӕ, уый тыххӕй табуафси кӕсӕм сюжетмӕ фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Дунейы цард арӕзт у адӕймаджы цонджы хъаруйӕ ӕмӕ зондӕй, кӕддӕр фыста Барахъты Гино. Хъӕуккаг фӕллойуарзаг бинонтӕ кӕд цыхтау сойы нӕ ленк кодтой, уӕддӕр-иу сын мӕгуырӕй тас нӕ уыд. Абон уыцы уавӕртӕ зынгӕ фӕивтой. Хъӕубӕстӕгтӕн сӕ цард сабыргай ӕнӕуынон кӕны. Куыстуӕттӕ ӕмӕ цӕрыны фадӕттӕ къаннӕг кӕй сты, уый тыххӕй фӕсивӕд горӕттӕм лидзынц. Ӕрӕфы районы Ӕхсӕрысӕры фылдӕр хистӕр кары адӕм сты. Сӕхи дарынц зӕхкуыстӕй ӕмӕ хӕдзарвосӕй. Уӕй кӕнынц цыхт ӕмӕ дзидза. Ами хуӕздӕр куст нечи ес ма адӕймаг уонӕй мадзалтӕ кӕнуй, куст дӕр си нӕ бали нечи уӕхӕн кустмӕ. Е фонсмӕ гъӕлдзаумӕ тухмадзӕлттӕн дӕр гъуддӕгтӕ кӕнӕн косӕн, нӕ бон куд ӕй уотӕ. Ка еу гъог даруй, ка дууӕ гъоги, ка ба фулдӕр хе хъаурӕ куд ӕй уотӕ сӕ дарӕн ма сӕ. Сиздавад кӕнун тафетмӕ, кенӕ ба фӕууй ӕлхӕнгутӕ ма уотемӕйти сӕ реализовать кӕнӕн. Ӕхсӕрысӕры хъӕуккаг Болойы фырты исбон сты цыппар хъуджы ӕмӕ дыууӕ хӕрзмыггаг рӕуӕды. Тынг зӕрдӕскъӕфт сӕ кӕй у, уый бӕрӕг у. Уыд ма йӕм галтӕ дӕр, фӕлӕ сӕ цӕмӕй дардтаид, уый нӕ уыд ӕмӕ сӕ ауӕй кодта. Бӕргӕ йӕ фӕнды ноджыдӕр ма иу цалдӕр балхӕнын, фӕлӕ сын хӕринаг фаг нӕй. Йӕ авналӕнтӕ цыбыр куы нӕ уаиккой, уӕд бирӕ фос дарид. Мӕнӕ рӕбунтӕ хуасӕни кӕрдӕн. Ну, хезнӕ дӕр си не сфӕлӕ куд ӕнгъезуй, уотӕ ба фагӕ нӕййес. Кӕсӕ хонхмӕ дӕр фӕттӕруй ма уотемӕйти мадзӕлттӕ кӕнӕн. Фал фулдӕр ку айда, фонси хезнӕ, удта адӕм фулдӕр дариуонцӕ, ечи куст кӕниуонцӕ фулдӕр. Гогуниты Мысырбийы бынӕттон барӕнтӕм гӕсгӕ амалхъом схонӕн ис. Ис ӕм мӕргътӕ ӕмӕ стуртӕ, раст ма трактор ӕмӕ кӕрдӕн машинӕ дӕр. Йӕхицӕн йӕ бон хос ӕрласын уӕддӕр у. Йе мхъӕуккаг фосдарджытӕн та уыцы хъуыддаг сызгъӕрины аргъ слӕууы. Бафедӕн федаргӕнӕггаг, удта кӕрдӕггаг, рулонтӕгӕнӕггаг. Мӕнӕ не схезуй цалдӕр аргъемӕ, фӕууй цуппар-фондз рулони. Вот представь себе, нӕ зӕнхитӕ хеттин нӕ ӕдетӕ, нӕ уавӕртӕ. Хъӕуӕн сӕрвӕттӕ ӕмӕ фосхизӕн бынӕттӕ кадавар кӕй сты, уый тыххӕй алы сӕрд-фӕззӕг дӕр хӕдзарон фосдарджытӕ катайы бацӕуынц. Цы гыццыл зӕххы гӕппӕлтӕ сӕм ӕрхауд, уыдон та дурджын сты. Хӕмпӕлгӕрдӕг дӕр дзы нӕ зайы. Хос ӕлхӕнынмӕ раст Мӕздӕгмӕ дӕр ацӕуынц. Мысырбийӕн Хӕзныдоны йӕ хӕрӕфыртмӕ иу гыццыл бӕстыхай ис ӕмӕ уым кӕрдӕг ӕркӕрды йӕхицӕн ӕмӕ уыдонӕн дӕр. Мӕнӕн уырдӕм мӕ къухты тадтӕн сынджытӕ. Тухмадзӕлттӕ. Ам дын хъӕуы ницы фадат и, нӕ? Дӕуӕн куыдзон гектартӕ равардтонцӕ. Мӕнӕ бӕззы. Машинӕ бӕззы, кӕсчы фӕуд цыппар рулони. Бирӕ хъӕуты алфамбылӕйттӕ ӕцӕгӕлӕттӕй куыд ахстысты, ӕхсӕрысӕр афтӕ нӕу. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ дзы хъӕуӕн зӕххытӕ ӕппындӕр нӕй. Хъӕугӕрон къахт ӕрцыд ӕмӕ йӕм бацӕуӕн нӕй. Иннӕрдыгӕй Цыколайы, Дидинаты, Сечеры ӕмӕ Хӕзныдоны фӕзуӕттӕ сты, йе та кӕддӕры Калинины колхозы. Удта ма нӕмӕ еу хуарздзийнадӕ дӕр ма и. Тӕккӕ къӕхти буни ан. Ма фонс ка тӕра, еврейабӕлттӕр. Ма уӕлӕмӕ цӕугӕдӕрбӕл мости ести бафтуй, фӕстӕмӕ ку рацӕуй, уӕддӕрбӕл бафтуй. Е нур мӕнӕй дӕр уӕлӕ Сабайти дӕр, мӕнӕй дӕр ма кӕмӕйдӕрти Наив цалдӕр сӕри. Ма кӕнынц цу кӕсӕвӕдтӕрттӕ, куыдвӕдтӕрттӕ. 2003 аз нӕ республикӕйы сӕрдар уынаффӕ рахаста районтӕн фосхизӕн зӕххытӕ фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй. Ӕхсӕрысӕры администрацийы сӕргълӕууӕджы руаджы карст барстӕй 8 гектары радтой, фӕлӕ 400 сӕры цы хъӕумӕ ис, уый уыдонӕн тынг гыццыл у. Цы бакӕна, цы сараза, Кӕмӕй ма райса разамонӕг зӕххытӕ, уымӕн йӕ сӕр ницы зоны. Хуыбылты Жаннӕ, Кеван Дариги, Алена Чепкова, Томайты Алан, сӕрмагондӕй Комӕй-коммӕйӕн. Уый та уын ӕхсӕры сӕры хабӕрттӕ нӕ Тасолтан загътой 400 сӕры дзы хъӕуы, уыдонӕн хизынӕн и 26 гектары. Нӕ ӕндӕр дзы нӕй хъӕуы ӕппындӕр? Ну, нама ес 26 гектар ке саформит кодтан это. Ӕндӕр ма нӕрӕбун ке скан ес ма нама 8 гектари ке гъавӕн саформит кӕнунмӕ. Ӕндӕр мана ести сфедар кӕнзӕг куд мана фонжи хезна. Уотӕ мах рӕбун зӕнхӕ нӕййес. Ома дзы кӕцӕй, ну уый кӕцӕй радих кӕнай, ахӕм Кӕцӕй зӕххыты радих дӕр кӕнай, дзы уӕхӕн нӕййес. Уой ма мана вот эти Гогонти Мишерби ку загъта гъӕуи буни ма нама ес 25 гектари фулдӕр адтӕнцӕ, ма уони мана 23 анзи сӕ гъӕубӕстӕбӕл байурстан, но гасебӕл не руадӕй, фал кӕбӕл хъӕрттӕй, уонӕбӕл еугай гектартӕ. Стӕй ма знай загътой дурджын зӕххытӕй Дурджын зӕххӕй ма кӕрдӕгтӕ лӕгъуз ма си мана гектар адӕймаг никкӕрдуй, ма си фондз рулони фӕууй фулдӕр. Диссӕгтӕ не сты. Ер Алан, науӕй ӕмбарын нӕ, алкӕмӕн дӕр йӕхи зӕхх вӕййы алы хъӕуӕн дӕр. Ер ахӕм уавӕр куы уыд, куыд акӕнгӕ у? Ахӕм уавӕр куы уыд, ну, куыд загътон, афтӕмӕй ис ахӕм хабӕрттӕ, кӕцытӕн кӕронмӕ алыг кӕнӕн нӕй. Ер ам ӕркӕсын хъӕуы, кӕд искӕцыздӕм сыхаг хъӕутӕм ис баныхас кӕн, уыдонмӕ фылдӕр зӕххимӕ къаддӕр фос, уӕд уыдонимӕ и ныхас кӕн. Кӕд дзы ахӕм фадат нӕй, уӕд, хъыгагӕн, ну, ницы йын бакӕндзыстӕм. Уым ӕркӕсдзыстӕм ма, уым хъӕуы ӕркӕсын лӕмбынӕг. Ма дзы кӕд ис арендатортӕ, уӕд ма махмӕ ахӕм практикӕмӕ арендатортимӕ баныхас кӕнӕм, цӕмӕй дзы сӕ зӕххытӕй рабар кӕной, хуым кӕдонӕй кӕнынц. Дзы там 5-10 гектары радтой хъӕуӕн. Ахӕм хабар нӕм уыд, ахӕм цау нӕм уыдис дӕлӕ Рамоновойы хъӕу. Уым баныхас кодтам арендаторимӕ, арендатор сразы ӕмӕ сын 25 гектар рабар кодта. Ерма уымӕй дӕр фӕрсинаг уыдтӕн, нӕ уый зӕххытӕ фермертӕн, нӕ зӕхкусджытӕм закъоны бындурыл фыст кой, сӕхи кой, уӕд сымахӕн уӕ бон нӕу бацагурын зӕххытӕ раттут, зӕгъгӕ, нӕ? Махӕн нӕ бон у семӕ ныхас кӕнын ӕмӕ ирон, куыд ирон адӕймаг ирон адӕймагӕн сын ахӕм фарста бахӕссын ӕмӕ сын зӕгъӕм, рабар сын кӕн, ӕмӕ дын адӕм, адӕм бузныг уыдзысты. Фӕлӕ бирӕ хатт вӕййы афтӕ, ӕмӕ зӕххытӕ бынтон раст конд не сты, уӕд семӕ ныхас вӕййы гыццыл ӕнцондӕр кӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ зӕхх растгонд куы нӕ уа, уӕд йемӕ ныхас кӕнын дӕр ӕнцондӕр у. Фӕлӕ тыхми никӕмӕн кӕнӕм мах. Мӕ фылдӕр хатт адӕмӕй фембарынц. Уыдоны хъӕуы цӕрын, кӕнӕ уыцы хъӕуӕй вӕййынц, уыцы хъӕуӕй дӕр куы нӕ уой, уыцы хъӕуы фарсмӕ кусынц, ӕмӕ сӕ хъӕуцӕрджытимӕ хъӕуы хорз цӕрын. Хорз куы нӕ хъӕуы цӕрджытимӕ, уӕд йӕ куыст дӕр бынтон хорз нӕ цӕудзӕни. Йе рмах курдиатмӕ дӕр куы нӕ йӕ хъус куы не рдара, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мах дӕр гыццыл фӕхъуг уыдзыстӕм. Ӕмӕ фылдӕр хатт сӕ хъус ӕрдарынц. Куыд загътон, афтӕмӕй йом ца уыдис уыцы хъӕуы мӕ уӕлдай ницуал загъта мӕ рабар кодта. Кӕсын хъӕуы ам дӕр мӕ дзы кӕд уа арендатортӕ, мӕ уыцы арендатортӕ адӕмы размӕ рацӕуой, мӕ адӕмы фӕндмӕ сӕ хъус ӕрдарой, уӕд дзы исты рхъуыды кӕндзӕнис. Уӕд хъуыддаг атулдзӕн. Ерма мӕ фӕнды уӕддӕр Артуры, Артурмӕ иу фарст раттын. Афтӕ зӕгъынц, Артур, ӕмӕ хъӕуты фос хизынӕн зӕххытӕ нал ис, уый тыххӕй ӕмӕ дзы фос кӕй нӕй, уый тыххӕй адӕм лидзынмӕ фесты горӕттӕм ӕмӕ дзы уый тыххӕй зӕххытӕ нал и. Иннӕтӕ та афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ дзы зӕххытӕ уый тыххӕй нал и фос хизынӕн, ӕмӕ ӕмӕ дзы адӕм кӕй нал цӕрынц, уый тыххӕй дзы нал и зӕххытӕ дӕр. Раст дзы уӕддӕр чи у? Нормально, кӕдӕй советон паддзахадӕн ихалди, уӕдӕй ма скъолай гъӕубӕстӕбӕл бафтудӕй йӕ ӕрдӕгмӕ хӕстӕг. Йӕ ӕрдӕгмӕ хӕстӕг. Ено скъола цӕййас адтӕй, уобӕл ма бафтудӕй йе рдӕгмӕ хӕстӕг. Уой туххӕн ӕма нӕуӕг гъӕунгтӕ си фӕззиндтӕй. Зӕнхетӕ фӕллӕвардтонцӕ ма се скодтонцӕ хӕдзӕрттӕ. Ма уойбӕрцӕ ба минкъийдӕргӕнгӕ рацудӕй фонси хезнӕ. Ма ечи рӕстӕг мӕнӕ гъуди кӕнтӕ арӕх спъирт ӕма водки гъуддаг кодта ӕгас республикӕ, уӕд фонси гъуддаг некебал кодта. Ма сӕ уӕд гъулӕггагӕн и зӕнхитӕ дӕр кунӕг ӕнцӕ. Ма бӕргӕ фонсмӕ ку рахаттонцӕ сӕхе мӕнаджи программӕтӕ дӕр, мӕнӕ гранттӕн дӕртӕ, удта ечи зӕнхитӕ раздахӕн нӕбал адтӕй. Ерсӕ фӕндидӕ адӕмы фосдарынмӕ раздӕхын? Хъӕбӕр берӕ адӕм дарун райдта фонс. Мӕнӕ и программӕтӕ ка нцӕ, уони фӕрчи. Мӕнӕ именно мӕнӕ ечи борьба с бедностью кай. Уоми фур берӕ хцадӕ нӕ фӕууй, фал дууӕртӕ сӕрейаргъ ба фӕууй, цуппар сӕрейаргъ. Ма дӕсӕмӕ дууинсӕй сӕдӕ адӕймаги ку райса, уӕддӕр уже ӕртӕсӕдинцӕ етӕ. Ма это ба уони ба хезнӕ гъӕуй. Мӕнӕ цӕхӕн норматив загъта, уой фегъустай уӕдӕйтӕ, сороккӕн дууинсӕйӕн гъӕуй 200 гектари. Ма махмӕ ба деугур нӕ гъӕуи 200 гектари. Уоййасӕ гъӕуи. Айдагъ программӕбӕл ка рбазуйтӕ ба минӕй фулдӕр анз. Фарстытӕ бирӕ. Куыд уын загъта Дати Талан, афтӕмӕй кӕрӕдзиимӕ бастдзинад дардзыстут ӕмӕ гӕнӕн и уӕ фарстытӕ ӕвзӕр уой, хорз уӕддӕр лыггонд цӕудзысты. Бузныг сымахӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, мӕ нын уыцы фарстытыл лӕмбынӕг кӕй ӕрдзырдтат ӕмӕ дзуаппытӕ кӕй радтат, уый тыххӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, 2002 дыккӕгӕм азимӕ абаргӕйӕ сӕ гӕххӕттытӕ педагогон институттӕм 2002 ӕртыккӕгӕм азы балӕвӕрдтой 100 000 абитуриенты фылдӕр. Иу афӕдзмӕ ахуыргӕнӕджы дӕсныйады кад ӕртыккаг бынатӕй схызт дыккагмӕ. Афтӕ фехъусын кодта Уӕрӕсейы ахуырады министр Сергей Кравцов. Уыимӕ ма нӕ бӕстӕйы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ федералон программӕ «Хъӕууон ахуыргӕнӕг» адарддӕр кодтой 2030 азмӕ. Куыд ахады ныридӕгӕн уыцы хъуыддаг Цӕгат Ирыстоны хъӕууон скъолатыл, уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазджытимӕ, нӕ республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Дзанайты Маркимӕ. Мамсыраты Хаджумары номыл Ольгинскӕйы скъолайы сӕргълӕууӕджы хӕстӕххӕстгӕнӕг Кочысаты Ларисӕимӕ ӕмӕ уыцы скъолайы физикӕйы ахуыргӕнӕг Ирина Потапенкоимӕ. Уой изӕр хорз. Уой изӕр хорз. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ӕхсызгон хабар у, ӕвӕццӕгӕн, 2030 азмӕ йӕ кӕй адарддӕр кодтой ацы программӕ, уый тыххӕй. Фӕлӕ уал мӕ фӕнды сымахӕн равдисын ӕппӕты фыццаг бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уыдон сты, программӕ махмӕ кусын куы райдыдта, йе уӕдӕй абонмӕ цал ахуыргӕнӕджы бацархайдтой программӕйы нӕ республикӕйы, уый. О хорзӕхӕй курын нӕ режиссертӕ, цӕмӕй нын ӕй равдисой, уӕртӕ табуафси уынӕм ӕй. 2002 азӕй 2024 азы онг 16, 15, 13, 15 ӕмӕ фондз. Фондз уыдзысты ацы аз, фӕлӕ нырма сын нӕма бафыстой бӕлвырд бадзырдтӕ, нӕ, Марк? Раст ӕй бамбӕрстам, нӕ? О, афтӕ у. Нырма конкурс дӕр нӕма цыдысты, нӕ уый расидтыстут фондз адӕймаджы сӕ бон, фондз адӕймагӕн сӕ бон бацархайын у. Мӕ цӕмӕ рауади афтӕ дзырдӕм, зӕгъӕм, иннӕ азты уӕртӕ 16, 15, 13 адӕймаджы ацы азты ӕрмӕстдӕр фондз. Уый цӕимӕ баст у? Уый баст у уыимӕ, ӕмӕ районтӕ чи сты, уыдон абоны бон нӕ, фӕлӕ сомбоныл хъуыды кӕнынц. Ӕмӕ, зӕгъгӕ, гъеуӕд нӕ фаг кӕндзӕнис ахуыргӕнджытӕ, фылдӕр уыимӕ баст у. Ӕмӕ уый ӕркӕсутӕй уартӕ цыппармӕ дыууиссӕдз бынаты сыхгӕдтам ӕртӕ азмӕ. Ӕмӕ уый стыр хорздзинад у. Хертӕккӕ та Иннӕ азмӕ фондз районӕй райстам куырдиаты гӕххӕттытӕ, ӕмӕ уыдон сты фондз ахуыргӕнӕджы: хими, биологи, физикӕ, англисаг ӕвзаг ӕмӕ физикӕ ӕмӕ математикӕ. Ӕмӕ уыдон сты фондз. Йер уымӕй фылдӕр нӕма райстам куырдиаты гӕххӕтты. Иромӕ ӕрмӕстдӕр фондз ахуыргӕнӕджы хъӕуынц, афтӕ зӕгъӕн и? Афтӕ. Ӕмӕ фылдӕр кӕцы районтӕ сты ахуыргӕнӕг? Мӕ бон сӕ у ранымайын. Уыдон сты Ӕрыдоны район, уыдон сты Ирӕфы район, Горӕтгӕрон район, Кировы район, Переордыгӕй. Рахизфарс район дзы мыййаг? Рахизфарс дзы нӕма и, уымӕн ӕмӕ мӕн Рахизфарс сыхгӕдтой. Уый тыххӕй дӕ бафарстон. Сӕ курдиат сыхгӕдтой. Ольгинская скъолайы зонӕмӕ иу цалдӕр азы размӕ дӕр ма уым уыдыстӕм, ӕмӕ загътой, зӕгъгӕ, не стырдӕр бӕллӕх у физикӕ ӕмӕ математикӕйы ахуыргӕнджытӕ фаг кӕй нӕй, уый. Ныр нӕ цуры бады физикӕйы ахуыргӕнджы ссардтат. Ссардтам. Куыд рауади уый къух куыд бафтыди? Разы стӕм, мӕнӕ куыд загътат, гыццыл раздӕр 2002 азы ацы программӕ куы расидтысты ӕмӕ йӕ куы рапарахат кодтой, уӕд сразӕнгард кодтой, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ ӕрыгон фӕсивӕды. Мӕ программӕмӕ гӕсгӕ мах скъола дӕр сыххӕст кодтой ӕртӕ азы дӕргъы нӕм физикӕйы ахуыргӕнӕг нӕ уыди. Нӕ нӕм уыди математикӕйы ахуыргӕнӕг, нӕ нӕм уыди англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Уый ӕрмӕст мах скъола нӕ, фӕлӕ районы дӕр уыдис ахӕм уавӕртӕ. Ӕмӕ программӕйы бындурыл ӕрыгон фӕсивӕд бацархайдтой ӕмӕ сӕ тынг разы стӕм. Йер мӕ фӕнды Иринӕйӕ афӕрсын, куыд рауади афтӕ, мӕ дӕ бафӕндыди бацархайын уыцы программӕйы, уымӕй размӕ кӕм куыстай, куыд ӕрцыди дӕ сӕрмӕ уыцы хъуыды? Уымӕй размӕ ӕз бадтӕн сывӕллӕттимӕ. Куы рахъомыл сты, уӕд ацы программӕ фехъуыстон мӕ зонгӕйӕ Хъаблаты Земфирӕйы ӕмӕ бацархайдтон, балӕвӕрдтон мӕ гӕххӕттӕ. Мӕ цӕргӕ та кӕм кӕныс? Дзӕуджыхъӕуы. Дзӕуджыхъӕуы. Мӕ ардыгӕй фӕцӕуыс уырдӕм? О. Алы бон дӕр? Алы бон дӕр. Куыд вӕййы дӕ фӕндаг, уымӕн ӕмӕ зонӕм къуылымпыдзинӕдтӕ хатт транспортимӕ дӕр вӕййы? Хаттӕй-хатмӕ. Вӕййы къуылымпыдзинад. Ага. Ды архайыс дыккӕгӕм аз? Цыппӕрӕм. Цыппӕрӕм аз архайыс. Мӕ куыд сты дӕ хъуыдытӕ программӕйы тыххӕй? Тынг хорз. Арӕхдӕр куы уайд ахӕм программӕтӕ. Ӕрыгон фӕсивӕдӕн цӕмӕн уавӕр уа кусынмӕ? Нӕ дӕ фӕндид, цӕмӕй дзырдӕн зӕгъӕм ӕхцайы бӕрц фылдӕр уыдаид уый? Фӕндид. Ермол мӕ афӕрсын фӕнды Марк дӕу, уымӕн ӕмӕ нӕ бӕстӕйы президент загъта, мӕнӕ дохтыртӕн хъӕууон дохтыр, зӕгъгӕ, мӕ хъӕууон фелсыр ахӕм программӕтӕ нӕм и, мӕ уыдонӕн се хца фӕфылдӕр кӕндзысты, иу милуан чи иста, уыдон дыууӕ милуаны исдзысты. Нӕ уӕ фӕндид ахуыргӕнджыты уыцы хъӕппӕрис бахӕссын, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕн дӕр уыцы фиддон фӕфылдӕр кӕной? Милуанӕй. Ӕргом куы зӕгъон, уӕд нӕ куыннӕ фӕнды, куыннӕ нӕ фӕнды. Ӕмӕ уырны мӕ, ахӕм хъӕппӕрис хастгонд кӕй ӕрцӕудзӕнис, уый. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы уавӕртӕ сты, ӕмӕ цӕмӕй ахуыргӕнӕг цӕуын байдайа хъӕумӕ, уый тыххӕй йыл фӕхӕцын хъӕуы. Ӕмӕ йыл къазна куы нӕ фӕхӕца, уӕд уыйбӕрц тыхтӕ, ӕвӕццӕгӕн, регионтӕм дӕр нӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ахӕм куырдиат хаст ӕрцӕудзӕни Уӕрӕсейы хицауадмӕ. Фӕлӕ уал ӕртӕккӕ ӕрцалдӕр бон йеддӕмӕ нал баззади фыццӕгӕм февралмӕ. Уӕд райдайдзыстӕм куырдиаты гӕххӕттӕ исын ӕмӕ цӕудзӕнис фыццӕгӕм апрелмӕ. Ӕмӕ гъер ацы мӕйы дӕргъы бӕрӕггонд ӕрцӕудзӕн, ӕвӕццӕгӕн, фӕфылдӕр кӕндзысты ӕви нӕ, фӕлӕ уал ӕртӕккӕ иу миллион ӕрлӕууыдыстӕм. Хорз. Иугӕр программӕйыл дӕр дзурӕм, уӕд ма нӕ фӕндид, Ирина ам не студийы удыгас ӕвдисӕн. Ноджы ма ӕрзылдыстӕм нӕ районтыл дӕр. Мӕ ма иннӕ ӕвдисӕн та программӕйы чи архайы, уыдонӕй иу у науи Дигорайы цӕры, ахӕм ӕрыгон чызг, кусгӕ та кӕны Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъола. Йӕ хабӕрттӕм ын ӕркӕсӕм ӕмӕ бакӕсӕм. Табуафси. Бузныг. Алы къаты бон дӕр ныр дыууӕ азы дӕргъы Дигорайӕ Ӕрыдонмӕ, Ӕрыдонӕй фӕстӕмӕ цалхӕхсыд баци Темырты Дзерассӕ. Алы райсом йе фсӕн ӕфсургъыл ӕвӕлмӕцгӕ тагъд кӕны уроктӕм, йӕ хъомылгӕнинӕгтӕм. Куыддӕр уӕлдӕр скъолайы филологон факультет фӕуд кодта, афтӕ ӕвзонг чызг афӕнд кодта йӕ зонд ӕмӕ амонд афӕлварын программӕ хъӕууон ахуыргӕнджыты. Ӕрыдоны фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы кусынӕн бынат ис, уый куы базыдта, уӕд йӕ гӕххӕттытӕ ӕмбырд кӕнынмӕ фӕци. Программи туххӕй базудтон нӕуӕг фӕсте. Гъеуӕд уже сбӕрӕг ӕй, цал ахургӕнӕги гъӕуй, кумӕ гъӕунцӕ, ма гъеуӕд райдӕдтон мӕ документитӕ ӕмбурд кӕнун. Ма сӕ ӕрӕмбурд кодтон, ма сӕ балӕвардтон, сорик промо уоми сӕ ӕрӕмбурд кодтонцӕ. Сӕрди ба ниффинстон экзамен, ма сӕрди кӕронмӕ баудта уже сбӕрӕг ӕй ке равзурстонцӕ ма. Порядковая и... Ацы скъолайы программӕмӕ гӕсгӕ кусынц дыууӕйӕ. Проект домы, цӕмӕй ахуыргӕнӕг къуыри 18 сахатӕй къаддӕр ма куса, стӕй равзӕр скъолайы хъуамӕ бафӕллой кӕна фондз азы. Паддзахад ын цы милуан дӕтты, уый йӕ бон у схардз кӕнын, куыд ӕй фӕнды, афтӕ. 15 в конце, в конце, в конце у нас мягкий знак. Ести исаразунмӕ берӕ нӕй, бакосунмӕ ба берӕ ey. Бакосун дӕ миллион ку багъӕуа, ӕнцонтӕй нӕ бакосдзӕнӕ. Уӕлдайдӕр ахуыргӕнӕджы Уӕлдайдӕр ба ахуыргӕнӕгӕй косгӕй. Ахуыргӕнӕджы куыст кӕдфӕндыдӕр ӕнцон нӕ уыд. Абон та уӕлдайдӕр. Йӕхицӕн ацы дӕсныйад чи равзары, уый хъуамӕ ӕмбара. Скъола иугӕндзон ӕмӕ иузӕрдион куыст фӕлгъауы. Хистӕры алы сныхас ӕмӕ архайд та рӕзгӕ удтӕн фӕзминаг ӕмӕ вазыгджын кӕй у. Ӕнхъӕлдӕн Таймуразы чызг Дзерассӕ тынг ӕнувыд у йӕ фӕллойадыл. Зыдта йӕ, цы зындзинӕдтӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый дӕр. Зудтон ӕй, фӕлӕ мӕ предметти скъолай рӕстӕги дӕр хъӕбӕр берӕ уарзтон. Хуарз ахургӕнӕг адтӕй. Второй скъолай ахургӕнӕгӕй Мырзати Зӕлинӕ. Ма гъеуомӕ кӕсгӕй ба загътон, мӕн дӕр хауӕхӕн фӕндуй. Еунӕг бон дӕр ибӕл нӕ фӕсмон кодтон. Ӕз мӕ куст нецӕвӕрбӕл баййевдзӕн. Фӕсмойнаг нӕ фӕци, зӕгъы Дзерассӕ, ацы программӕйы архайӕг кӕй сси, уымӕй. Фӕлӕ йе ххӕст кӕнын дӕр афтӕ ӕнцон нӕу, ууыл дӕр басаст. Спайда кӕнынмӕ дзы чи хъавы, уымӕн цӕмӕй къӕлӕт ма суа, уый тыххӕй хъуамӕ ӕмбара, рог уаргъ нӕу, цӕмӕндӕртӕн багӕдзӕ кӕнын хъӕудзӕн. Фиццагидӕр, ӕвӕдзи, еу гъӕуй иннемӕ цӕун ке гъӕуй, над, над дӕр берӕ рӕстӕг хуӕруй. Уӕлӕдӕрун гъӕуй мадӕ бийнонтӕмӕ дӕр минкъийдӕр рӕстӕг дӕтдзӕнӕ, удта мӕ урок куд хуӕздӕр искӕнон, сувӕллони хӕццӕ куд хуӕздӕр радзорон. Ну, еци хабӕртти ба ми ме мкосгутӕ хъӕбӕр ӕнхус кодтонцӕ. Ма мӕ наставникки еу рафӕрсинӕ, ма мин етӕ амудтонцӕ. Ма уотемӕй райахур дӕн. Паддзахадон федералон программӕ «Хъӕууон ахуыргӕнӕг» уал ныридӕгӕн тынг ахадгӕ разынд. Йӕ фӕрцы бирӕ ӕрыгон специалисттӕ сӕ цардхъомдзинад фӕхуыздӕр кодтой. Хорз уаид, ӕмӕ сӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр куы кӕнид. Бунӕттӕ фулдӕр ку уайдӕ. Ма си берӕ дӕр ахургӕнгутӕ си ку участвовать кӕниайуонцӕ, а так ба мӕмӕ гӕсгӕ алцӕмӕй дӕр ӕнхӕстӕй. Стӕй ма йӕм иу гыццыл ӕхцайы фӕрӕзтӕ куы афтауиккой, уӕд нӕ? Бӕргӕ. Хуыбылты Жаннӕ, Алена Чепкова, Кеван Дариги, Томайты Алан сӕрмагондӕй программӕ «Комӕй коммӕйӕн». Бузныг Хуыбылты Жаннӕйӕн йӕ цымыдисаг ӕрмӕджы тыххӕй. Куыд загъта Дзерассӕ, уый дӕр фӕндид, цӕмӕй ӕхцайы бӕрц фӕфылдӕр уа, уый кӕй нӕ фӕндид. Фӕлӕ ма Иринӕ, зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй, цы хъуамӕ ӕрцӕуа, цӕмӕй зӕгъай, программӕйы нал архайын дарддӕр, уымӕн махӕнты дӕр разынди Уӕрӕсейы скъолаты? Нӕ зонын. Куыд нӕ ис архайын программӕйы? Сывӕллӕтты куы уарзай, уӕд ацы куысты ӕнӕархайгӕ нӕй. Ома иу уысм дӕр фӕсмон нӕ фӕкодтай, кӕй дзы бацархайдтай, уый тыххӕй, нӕ? Ларисӕ, ӕрмӕ дӕу афӕрсын фӕнды, программӕйы хорз кой кӕнӕм, ӕмӕ адӕймаджы, ӕвӕццӕгӕн, уырнгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн. Ӕппындӕр ӕм хъӕндзинад ссарӕн нӕй, зӕгъгӕ, мӕнӕ ӕхца фӕфылдӕргӕнинаг кӕй сты, уый тыххӕй. Цӕуыл ма фӕнди, цӕуыл ма уаид дӕумӕ гӕсгӕ бакусӕн йӕ ацы программӕйы? Ер бакусын, зӕгъгӕ, загътаин, дӕргъвӕтиндӕрӕй куы скодтаиккой, фӕлӕ уый дӕр та мӕнӕ хъусӕм ӕмӕ разы стӕм ӕртынӕм азмӕ йӕ кӕй адӕргъвӕтин кодтой. Уӕдӕ ӕхцайы бӕрцмӕ бафтауой, ууыл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр дзурдзысты. Фӕлӕ ер мӕнӕ мах скъоламӕ цы ргом фӕсивӕд ӕрцыдысты, уыдон куыд разӕнгардӕй кусынц, уымӕ гӕсгӕ кӕсӕм сӕм ӕмӕ алцӕмӕй дӕр разы сты. Ер мӕнӕн цӕуы программӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Тынг бузныг стӕм, тынг разы стӕм, ацы программӕ кӕй фӕзындис, уый. Ӕрыгон фӕсивӕд нӕм ӕрцыдысты. Мӕ сӕ сывӕллӕтты дӕр афтӕ бауарзтой, мӕ дызӕрдыггаг дӕр нӕу, сӕ бардзырдмӕ гӕсгӕ сӕ фондз азы куы бакусой, уӕд нӕ баззайдзысты. Дарддӕр скъолайы нӕ баззайдзысты, уый дызӕрдыггаг дӕр нӕу. Ер программӕмӕ ма цы бахӕссӕм, ер, ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр, чи зоны, мӕ кӕцыдӕр ахуыргӕнджытӕн хъӕуккаг скъолаты фӕндагыл цӕуын зындӕр кӕмӕн у, уыдонӕн, зӕгъӕм, фатер цӕмӕй уыцы бынӕтты уа, ер кӕд ой ма, ер ахӕм уавӕртӕ сын цӕмӕй уа, зӕгъӕм, фӕндагыл цӕмӕй ма фӕстиат кӕна. О, уый тынг хорз хъуыдыйад у, уымӕн ӕмӕ ма Маркӕй размӕ мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм Аймахчийскы скъола у нырма йӕ цалцӕг куы нӕма скодтой, уыцы рӕстӕджытӕн архивтӕ ис ӕрмӕджытӕ стадон, ӕмӕ уым дӕр афтӕ загътой, фатертӕ нын куы уаид цӕрӕнуӕттӕ, кӕнӕ та дзырдӕн зӕгъӕм ахуыргӕнджытӕн уым бынаты зӕгъӕм дард дӕрддзӕф хъӕуты уым зӕххы хӕйттӕ цыдӕр хуызы куы дих кӕниккой, уӕд фылдӕр адӕм цӕуид уым кусынмӕ, канд уыцы фондз азы нӕ, фӕлӕ ма дзы уый фӕстӕ дӕр ныллӕууиккой. Уыцы хъуыды сымахмӕ куыд кӕсы? Раст у. Ӕмӕ ӕргом куы зӕгъон, уӕд ахуырады министрад уыцы куыст байдыдта, уымӕн ӕмӕ фыццаг уал 2002 азы куы райдыдта проект, уӕд цӕмӕй уавӕртӕ фӕфидардӕр уой ӕрыгон ахуыргӕнӕгӕн ӕмӕ хъӕууон цардимӕ баст фидардӕр уа бастдзинад, уый тыххӕй ныхас кодтам ӕмӕ мын ӕхсызгон у, районты хицауад се ппӕт дӕр куырдиатджынӕй ахъуыды кодтой ӕмӕ загътой, ӕвӕццӕгӕн мӕ рауайдзӕн зӕххы хӕйттӕ рагацау куырдиат куы бахӕссат, зӕгъгӕ, сымах министрады рдыгӕй, уӕд нӕ бон уыдзӕн депутаттӕн сӕ размӕ сывӕрын уыцы фарста ӕмӕ зӕххы хӕйттӕ сбӕрӕг кӕнӕм, кӕцытӕ нӕ бон уыдзӕн ахуыргӕнджытӕ куы рцӕуой хъӕумӕ, уӕд цӕмӕй фӕфидар уой, уый тыххӕй сын нӕ бон уыдзӕн раттын гъер пъланмӕ гӕсгӕ ӕхсӕз сотыхы. Ӕмӕ кӕд ӕхсӕз сотыхы уайа, уӕд уый тынг хорз у. Фӕлӕ уымӕй гыццыл къаддӕр куы уа, уӕддӕр сразы уыдзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ уый уыдзӕн стыр пайдадзинад. Гъер йӕ миллион куы райса, уӕд уыцы миллионӕй, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы мидӕг йӕ бон саразын уыдзӕни хӕдзар дӕр. Дынджыр хӕдзар, ӕвӕццӕгӕн, нӕ сару, фӕлӕ зӕрдӕмӕ цӕугӕ йӕ бон саразын уыдзӕнис. Уый иуырдыгӕй. Иннӕрдыгӕй ма нӕ бон уыди баныхас кӕнын транспорты хицауадимӕ. Ӕмӕ цӕмӕй проездной гӕххӕтт кӕй хонынц, уый лӕвӕрд ӕрцӕуа ахуыргӕнӕгӕн ӕмӕ хца ма хардз кӕна йӕ фӕндагыл. Уый дыккаг, йе цӕрӕн бынӕттӕ кӕй хонӕм, ӕрдӕбон кӕй, кӕй кой ракодтат, уыдон дӕр вӕййы афтӕ ӕмӕ хъӕуты зынтӕй ис ссарӕн цӕрӕн бынат. Фӕлӕ уӕддӕр къомнӕты ссарӕн ӕнцондӕр у. Ер кӕд хицӕн хӕдзар нӕ, уӕддӕр къомнӕты ссарӕн ӕнцондӕр у. Ӕмӕ скъолаты сӕргълӕуджытимӕ афтӕ баныхас кодтам, рагацау зонут ӕй, ӕрыгон ахуыргӕнӕг ӕрцӕудзӕни хъӕумӕ, уӕд рагацау ахъуыды кӕнут, цӕмӕй йын фӕрогдӕр кӕндзыстӕм йӕ хъӕууон цард. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бынат дӕр ын агурын хъӕудзӕнис. Гъер уӕдӕ районты хицауад уыдон сӕхимӕ райстой, зӕгъгӕ, мах дам фиддзыстӕм гъе уыцы бынӕттӕн, къомнӕт уа, хицӕн хӕдзар уа, цы домой, уыцы фӕрӕзтӕ дам мах ссардзыстӕм, цӕмӕй фӕфидар уа ӕрыгон ахуыргӕнӕг хъӕуы мидӕг уый. Кӕс, цы хорз хабӕрттӕ цӕуы, куы сӕ фениккам нӕ цӕстӕй, уымӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ер мӕн фӕнды нӕ режиссертӕй ракурын, цӕмӕй нын равдисой бӕлвырд плазма цӕй тыххӕй уыдзӕни. Ныртӕккӕ мах рахӕсдзыстӕм дӕнцӕг, Уӕрӕсейы ахуыргӕнджытӕ та ацы программӕйы чи бацархайдта, уыдонмӕ цавӕр цӕстӕнгас и программӕмӕ, уый се ппӕтмӕ алыхуызон. Фӕлӕ мах равзӕрстат, равзӕрстам мӕнӕ бӕлвырд хъуыдытӕ, цӕмӕй уый дӕр тӕккӕ бамбардзыстут. Мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, иу йӕхимӕ рад Бахтияров рахуыдта ӕмӕ зӕгъы, программӕмӕ гӕсгӕ кусын райдыдтон Самарайы кадетты скъола-интернаты. Ацыдтӕн дзы цалдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ программӕйы нал архайдта. Ӕз дӕн географ, фӕлӕ мын радтой информатикӕ ӕмӕ англисаг ӕвзӕгты урокты райдайӕн кълӕсты. Фыстой мын 17 000 сомы, афтӕмӕй та дӕн бирӕсывӕллонджын бинонты хицау. Цӕрӕнуат мын нӕ радтой, фатер истон хаццоны. Мӕ уый уыди аххосаг, цӕмӕн ныууагъта ацы программӕйы, уый. Иннӕ фыссы, программӕйы ацӕуын цал ахуыргӕнӕджы бафӕнды, уыцы статистикӕ ничи кӕны. Фӕлӕ дзы мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ нӕ бабыхсынц. Дыууӕ фарстайы дзы цӕрыны фадӕттӕ ӕмӕ бынӕттон адӕмы адӕмимӕ кӕрӕдзи кӕй нӕ фембарӕм, уый. Ома иу бынатӕй иннӕмӕ ӕрцӕуынц мӕ ӕцӕгӕлон адӕм. Ӕртыккаг. Лӕвӕрдтон математикӕ, зӕгъы сылгоймаг, радтой мын 15 сахаты ӕмӕ куыстон алы къордты ӕмӕ факультативты, цӕмӕй уыцы 18 сахаты баййафа, уый тыххӕй. Фыстой мын 11 000 сомы, 6000 лӕвӕрдтон цӕрынӕн, 16 000 та мын баззад фондз адӕймаджы фӕхӕссынӕн. Фӕстаг дыууӕ мӕйы, зӕгъы, хордтам макъаронтӕ. Мӕ уый дӕр йӕ курдиат ныффыста, цӕмӕй программӕйы ацӕуа ӕмӕ дзы нал архайа. Уый ӕмбарӕм, иууылдӕр уыдон сты Уӕрӕсейы регионтӕй, мӕ уым хъӕутӕ дӕр, дӕрддзӕф хъӕутӕ афтӕ дард сты, мӕ сӕм ӕвӕццӕгӕн автобусӕй дӕр зын ацӕуӕн у, сӕ уавӕртӕ дӕр зындӕр сты. Марк, ер махмӕ нӕ республикӕйы ахӕм цаутӕ уыди, цӕмӕй ахуыргӕнӕг программӕйы архайын райдыдта, фӕлӕ уый фӕстӕ цавӕрдӕр уавӕртӕм гӕсгӕ нал фӕндыди дарддӕр архайын. Мах республикӕйы нӕ уыди, мах куыд зонӕм, афтӕмӕй. Уӕдӕ ӕрӕмбӕхстгонд, ӕвӕццӕгӕн, махӕй дӕр нӕ уыдзӕнис уый. Фӕлӕ нӕ бон у фидарӕй зӕгъын, ӕрдӕбон дӕр ма йӕ бахахх кодтам, цыппармӕ дыууиссӕдз ахуыргӕнӕджы бынаты сыхгӕдтам хъӕуты, ӕмӕ абоны бон дӕр ма кусынц. Уымӕн ӕмӕ фондз азы нӕма рацыдис, фӕлӕ уыцы фондз азы дӕргъы нырма уал мах скъолатӕй ахӕм хъаст нӕма райстам, зӕгъгӕ, мӕнӕ чидӕр йӕ куыст ныууагъта ӕмӕ йӕ миллион хъуамӕ фӕстӕмӕ сыздӕвӕд кӕна. Ахӕм хъуыддаг ӕз нӕма фехъуыстон. Ирма мӕм цымыдисаг цы фӕкасти, мӕнӕ ӕрдӕбон нӕ сюжеты хъайтар дӕр дзырдта, мӕнӕ зындам у, зӕгъгӕ, мӕнӕ цавӕрдӕр мит тыхстдзинӕдты сӕрты ахизын. Ирина, дахӕмтыл сӕмбӕлдтӕ, мыййаг, цавӕрдӕр цыдӕр мид зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлын фӕхъӕуы? Вӕййы сӕрты ахизын. Нӕ, ӕнӕ алцыдӕр дын ӕнцон уыди. Фӕцӕгӕн Ольгинскӕйы скъолайы атмосферӕ хорз у. Куыд фӕзӕгъынц, мах фысымтӕ уый фыццаг бон уазӕг вӕййы ӕмӕ хъуамӕ дӕ уазӕджы афтӕ йыл сымбӕлай ӕмӕ йӕ дӕр уазӕг уый куыд нӕ бамбара. Мӕнӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, мах дӕр сӕ нӕ бабарстам, мӕнӕн ног ахуыргӕнджытӕ сты. Стӕй сӕм ӕппындӕр йе мӕнӕ цытӕ фехъуыстам, уӕртӕ уыцы ран йодот дӕр дӕр ахатыдтам никуыдӕр. Уый ӕвӕццӕгӕн Ирыстоны кӕй уый тыххӕй. Куыд загътон, афтӕмӕй сӕхи куыд кусынц, уымӕ гӕсгӕ нӕ уырны фондз азы фӕстӕ дӕр ма баззайдзысты кусгӕ. Сымахы скъолайы. О, сӕ бардзырд куы фӕуа, уӕддӕр ма нӕм баззайдзысты. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, уый Иринӕмӕ афӕрсинаг дӕн, дӕ мыггаг Потапенко иронау хорз дзурыс, куыд рауади, афтӕ. Мӕхӕдӕг дӕн Дзыгойтӕй. Ӕмӕ бинойнаджы мыггаг у. Бамбӕрстон. Хорз, телевизормӕ кӕсты дӕр ахӕм хабӕрттӕ цымыдис фӕкӕнынц мӕ дӕ уый тыххӕй хынцфарста кодтон. Марк, дзырдӕн зӕгъӕм, кӕй чидӕр баныхас кодта ӕмӕ загъта, ӕз мӕнӕ Махческмӕ цӕуын программӕмӕ гӕсгӕ мом кусдзынӕн. Фӕлӕ дзы цалдӕр азы акуыста ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ нал фӕцыдысты уавӕртӕ, йе ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕ. Йӕ бон уыдзӕни ӕндӕр скъоламӕ раивын. Программӕйы кусгӕйӕ баззадтӕн, фӕлӕ ме скъола аивтон. Ахӕм уавӕртӕ дзы ис? Ӕртӕккӕ мӕнӕн мӕ бон уый зӕгъын нӕу, уымӕн ӕмӕ нӕм нӕма уыди. Ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕссын мӕ бон нӕу, фӕлӕ мӕнмӕ кӕсдзӕн афтӕ ӕмӕ уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ проекты мидӕг куы уа, проекты мидӕг, уӕд, уӕд баивӕн уыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ бынат сыхгӕндзӕни. Ӕмӕ уыцы бынат ӕхгӕд куы рцӕуа, уӕд уайдзӕфгонд нӕ уыдзӕни проектмӕ гӕсгӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ерма вот хӕрзцыбырӕй, ерма нӕ ӕртыккӕгӕм цыппӕрӕм курс каст чи фӕци, уыдонӕн дӕр сӕ бон у проекты бацархайын. Мӕйой фӕрцы скъолатӕм фылдӕр ӕрыгӕттӕ цӕуын райдыдтой, ӕви уӕддӕр кары адӕм архайынц ацы программӕйы? Кары адӕм, зӕгъгӕ, ома фӕндзай фондз азы кӕуыл нымад цӕуы, уыдон. Къӕпхӕнтӕм гӕсгӕ, домӕнтӕм гӕсгӕ дӕсмӕ дыууиссӕдз азы кӕуыл сыххӕст вӕййы, уымӕй хистӕр проекты йӕ бон архайын нӕу. Хер ӕрыгӕттӕ та студенттӕн дӕр сӕ бон у архайын. Фӕфылдӕр сты ӕрыгӕттӕ скъолаты? Фӕфылдӕр сты. Мӕнӕ хер кӕй банымадтам, цыппармӕ дыууиссӕдзы чи сты, уым фылдӕр сты ӕрыгӕттӕ. Ему проектӕн йӕ стырдӕр нысан уый мидӕг уыди, ӕмӕ дарддӕр дӕр ма мах дӕр цин куыд кӕнӕм, ӕнтыстджынӕй куыд цӕуа нӕ зӕрдӕ, уый зӕгъы сымахӕн. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Стӕй ма цы зӕгъдзӕн нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ? Абоны онг уал программӕ хъӕууон ахуыргӕнӕджы нӕ республикӕйы бацархайдта фӕндзай фараст адӕймаджы. Программӕ йӕхи куыд равдисдзӕн, уымӕн хатдзӕгтӕ кӕнӕн уыдзӕн 5-10 азы фӕстӕ. Ныртӕккӕ хъӕуты бадзырды фӕрцы чи кусы, уыдон ма дзы кусгӕйӕ баззайдзысты ӕви нӕ? Ӕрмӕст сӕ уыцы, уыцы милуан уромы ӕви ма сӕ куыст кӕй уарзынц, уый тыххӕй дӕр сӕ фендзыстӕм скъолаты. Куыдфӕнды куы уа, йе уӕддӕр уый тыххӕй программӕ ахадгӕ уый тыххӕй у, ӕмӕ мах хъуыдымӕ гӕсгӕ хъӕуы ӕхцайы бӕрц фӕфылдӕр кӕнын, йе уӕд рауайдзӕни ахадгӕдӕр. Стӕй ахуыргӕнджытӕн цӕрӕнбынӕттӕ кӕнӕ зӕххы хӕйттӕ дӕттыны фарстатӕ дӕр хъӕуы лыг кӕнын. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.